Llan kra ad iqqim cḥal akka ur d-iseqsay ara fell-ak. Alma d yiwwas kan i d-isawel. Akini wellah ar urgaɣ-k leɛca, ad tqelqeɣ fell-ak targit-nni a Laṭif. Akken yir lqualité. Ad tebduḍ lpla n buzelluf, mbeɛd ad teṭṭseḍ irkul. Mais c'est normal ad teṭṭseḍ. Si deg yiḍ ilaq ara teččeḍ aṭas. Tečč kan une petite salade, rah ara kulli. C'est normal. Targuḍ. Le problème, ara d-tiniḍ. Ruḥ akken awi targit-ik truḥeḍ nɛel. Xir qualité. Nehar urgaɣ-k leɛca, yesser kan Rebbi, ur ẓriɣ ara kan, ṣbeḥ Rebbi lxir. Amek i turgaḍ? Aha kan tura nfas, bla ma nniɣ-d. A Laṭif, ussan-agi urgaɣ yiwen yemmut. Zeɛma bac ak-yebrizi. Kkes akken di superstition-agi-nwen akken lḥawaǧ.